dum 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 dum. Pueda ir.
laico con lo que habla, que en estas tablas la magia es más poderosa. Y con la mala leche la magia crece, las maldiciones se vuelven más peligrosas. Fíjate si es malvada que un día que andaban pedregaleo sentido el cachondeito. Y se le abre el cadabra y te lo prometo, llega una ola de 4 metros y mando al carajo los chiringuitos. Con el Fernando Alonso perdí una apuesta casi en la mano. Y se le abre el cadabra y le dije tú ya no ganas más. Aunque yo reconozco que era más malo cuando chiquillo, que viendo el balonmano y a un hangarín tan entera y yo. Le hice la abracadabra y ahí lo tiene, está sin jugar y chupando banquillo. Por la buena, por la mala, nos juramos aquel día. Qué mala suerte sería si se nos fuera la gana. Pero llegando a esta playa de besos canales, ¿quién diablo se atreve a poner el corazón de roca tan cerquita de tu boca? Con lo bruja que tú eres, con lo bruja que tú eres. Sé que por fin se calmó la cosa, tan bochornosa, todo se ha regenerado. Hasta los del PP lo han cogido con gana y esta mañana nada más que 20 imputados. El pobre rey Juan Carlos y un patrimonio de 1000 demonios que nadie sabe de dónde. Y hasta la Santa Iglesia de mis amores se bendició 500 millones cayéndonos para los niños pobres. En el ranking del mundo puesto de champion por corrupción. Y segundo de Europa con más pobreza y desnutrición. Y tú estarás pensando que este otra vez se ha vuelto mal. Vaya con el cumple que ni tiene gracia ni tiene nada. Esto no tendrá ni gracia, pero esa mafia se descojona mi puta cara. Por la buena, por la mala, nos juramos en el día. Qué mala suerte sería si se nos fuera la gana. Llegando a esta playa de besos canallas, ¿quién diablo se atreve a poner el corazón de roca tan cerquita de tu boca? Con lo bruja que tú eres, con lo bruja que tú eres. José Carlos empezó a contarme. ¡Vámonos, su cuerpo derecho ahí! No pasa nada, no es para tanto. Yo me he curado de 3 infartos, de 2 fracturas, 3 anemias, de un atropello y una hernia. De dos acaba saliendo y sobreponiendo si uno se empeña. Pero me dio la impresión que lo dijo con la boca pequeña. Que bonita es tu catedral, tu Alameda y tu calle Lario. ¡Qué bonita es tu catedral, tu Alameda y tu calle Lario! ¡Qué bonita es tu catedral, tu Alameda y tu calle Lario! No puedo hablar de otra cosa hasta que esta gente a mí no me cambie el itinerario. Otra vez. Todo el mundo. Todo el mundo nos comenta que veas otro no que habéis sacado.
para meterlo en el teatro en el trabajito que habrá costado. Y mover esa estructura con lo pesado que eso parece. Pregúntaselo a mi espalda que lo he montado con esta tres veces. ¡Vámonos con el corazón, la gente buena de Triana ahí! ¡A esta, eh! ¿Está hablando, Majo, no? ¡Está salado! Impresionante cuando se ve en el Cervantes y solamente 104 para meterlo en el teatro que no ha sido para tanto, yo les contesto y les recalco. Más trono tiene el alcalde y por los años cabe en el palco. ¡Qué bonita es Alcazabilla, el paseo locura y la aduana! ¡Qué bonita es Alcazabilla, el paseo locura y la aduana! Este año he visto más calles, porque con el metro las tres de antes estaban cortadas. Vamos a callarnos, hombre, que falta de respeto esta. Vamos a callarnos y vamos a acusar de cantar a las mojitas. ¿Para qué están las mojitas? Santo Rosario. Actuar con José Luis Moreno. Además, como soy un poco satireta, sí, me
hubiera gustado hacer un trío que fuera una vez en la vida. Bueno, un trío no, pero por lo menos es un cuarteto, mis amigas. Gracias, amigo. Recordarme como aquella buena persona que nunca fui. ¡Ay! ¡Joda! ¡Ay! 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 ¡Ay, Dios mío! ¡Que está muerto! ¡Ay! ¿Ahora qué le íbamos a pagar? ¡No es incomunidita! Bueno, nos la gastamos ahora en el pan cervecita, ¿no? ¡Oh, Dios mío! ¡Matad a Judas! ¡Hijos de puta! Como me acuerdo en Semana Santa con mi parienta los dos solitos, de bar en bar buscando los tronos entre cervezas y tapeitos, a la salida y a los encierros íbamos dando un paseíto. Cuá, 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 cuá. Llegamos a carretería y pa' un sitio bueno. Desde las 3 de la tarde estamos allí más o menos. Y de ese sitio hasta que nos vamos no nos movemos. Pa' que mi niña le dé la mano a los nazarenos. Siempre pendiente por si delante alguien se nos cuela. Porque mi niño pone la mano a todas las velas. Que si viniera aquí Leo Messi al niño viera. No creo que de balones de oro él presumiera. Porque en una semana mi niño hace 6, pero deseará. Pasan los tronos y yo en mis hombros subo a los dos, uno pa' caído. Que en vez de darle a los portadores el aguao, me da mi el botijo. Nueva esperanza llega y se pone adelante y atrás, y todo el mundo aplaude. Menos yo que ya con los niños no puedo más. Y por favor tiradle. Si nos movemos pa' ver al rico que a un condenado siempre libera. Voy con un niño a cada hombro, con el tambor, la trompeta y los balones de cera. Que si el rico ve cómo vengo a verlo, él no libra al preso de su condena. Recuerdo cuando iba a la feria con mi parienta los dos solitos. Allí en el centro todo colocado de cartojal y de rebujito. Una duchita y por la noche para el real a ese otro ratito. Guá, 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 guá. Ahora en la feria no me mareo del rebujito. Yo me mareo siguiendo al niño en los cacharritos. Y si mi niña le tiene miedo y subo con ella, de cartojar parece que me encao dos botellas. Y menos mal que los bolillapas siempre los quitan. Y hay animales que son eléctricos sin caquita. Aunque mi niño nada más que verlo me dio la lata. Cuando le dije esos son los ponis casi me mata. Papi, esos no son ponis. No ve que no tiene cinco pagas. Tiré a los dardos para un osito y me tocó el de un metro y pico. Que a la caseta llevamos al oso pa' ir a comer y pidió pinchito. La gente baila en la caseta y vio normal que todos me miren. Me ven corriendo detrás del niño y no han puesto aún el forón de líder. Aunque la feria es una tragedia y con los niños se va un dinero. Luego yo me tiro todo el año deseando de que llegue ya la noche de los fuegos. Porque pa' mi esposa y pa' mí esa noche es mejor que el sábado, sabadete. Pues con los niños de
estas elecciones. Hemos visto un hecho sin precedente, como le metía un cate en toda cara al presidente. ¿Dónde se ha llegado? Es la cuestión que todo el mundo se plantea. Pues yo te lo digo, le ha llegado al moflete, pega la oreja. En el mismo instante de la agresión en nota fue reducido y dijo Rajoy que se pasaba, que no me ha dolido. Mamá, ¿tú tienes la barrita de los porrazos? Y para Mariano algo cambió desde aquel momento. No solo las gafas, él ha cambiado su entrenamiento. Ya no solo corre sus 10 kilómetros todos los días, ahora hace dos ejercicios nuevos que él no hacía. Giros de cuello para calentar y sentadillas para terminar, que no va a tener un cuerpazo. Pero a ver ahora quién es capaz de darle a Rajoy otro puñetazo. Ya no puedo salir de huelga con mis colegas. ¿Por qué? Por los niños. Ya no puedo poner la play para jugar al FIFA. ¿Por qué? Por los niños. Ya no puedo bajar al bar para ver la Champions. ¿Por qué? Por los niños. Ya no puedo hacer el amor aunque todos los acuesten tarde. ¿Por qué? Por la madre, por la madre. Yo veo disfrazada más gente Halloween que en los carnavales. Desde Cataluña quieren copiarse con bastante insistencia de Estados Unidos y celebrar el día de la independencia. Pero el Black Friday, eso del viernes negro, aquí ya existía en el Paseo Los Tilos, el día del negro todos los días. Mamá, llévame contigo. Si antes nos comprábamos un pollo asado todos los dominguitos, ahora va todo el mundo al KFC a por pollo frito. Y aunque no me gusta a mí que de América nos fijemos, sé que Acción de Gracia va a ser lo próximo que copiemos. Y como estoy en la final, Acción de Gracia voy a celebrar, le doy gracias al jurado. Y como el alcalde también está, vamos a aprovechar que tenemos al pavo. Ya no puedo salir de huelga con mis colegas. ¿Por qué? Por los niños. Ya no puedo poner la play para jugar al FIFA. ¿Por qué? Por los niños. Ya no puedo bajar al bar para ver la Champions. ¿Por qué? Por los niños. Ya no puedo hacer el amor aunque todos los acuesten tarde. ¿Por qué? Por la madre, por la madre. ¡Eso es! Para, para, para. Tum, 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 tum. Más hermosa y magistral que la que pueda escribir.
autores de aquí nos quieran quitar el piropo a Huelva. Con lo fino y elegante que queda saber perder cuando el don de la palabra fuerte con la insensatez. Ay, con lo fino y elegante que queda tu nombre en la palabra. Colombino, tío de los más punteros, aunque
me cago en tu muela. Este año al pregonero no le ponga forma roja, porque seguro que el Pepe que la llena de mil hojas. Le dije, habéis acertado con el pregonero y cambiando el choco. Si por fin gano el primero este carnaval, o que la de loco. No cuento la luna, niña, como no sea pa' venir a verte, y no veo más fortuna, mujer, que poder tenerte. Y nada más fuerte que la plata de tu corazón, como tú no hay dos tesoros. Yo que siempre estoy pensando en agradarte, y te juro que me estoy volviendo loco. Yo que siempre estoy pensando en agradarte, y te juro que me estoy volviendo loco. Todos los años pienso cómo enamorarte y le doy tantas vueltas al coco. Si le canto a tu playita y a tu gente, me lo pienso porque vengo desde fuera. Y aunque vuelva a mi ciudad y está aquí en mi corazón, no le escribo por más que yo lo sintiera. Tierra del alma mía, qué difícil es quererte en carnaval. Estas tablas en cuerda, me muerdo la lengua por el que dirá. Los que escriben y envenenan, a ti que te voy a contar. Y si desafinamos sale el cuchillo, que la apunta directo a la garganta. Y si salgo bien salen los expertos, esos que saben tanto de esto. Y que me piden que haga más gracia. Si no le canto, soy un pelota. Tres carrozas he traído para intentar que te emocione. Y me dicen que con eso no se gana, que no falta calidad, mandacones. Me perdona si no le hago caso, peco de egoísmo. Queriéndote sonreír, me importa poco, porque mil veces haría lo mismo. Imaginar que este rey mago recibiera ese regalo tan bonito. Nunca pude imaginar que recibiera tantas cosas cuando solo vengo a darle. Y de tantos regalitos como he dado, hoy me he quedado con el más grande. Pues de reina se ha vestido una chiquilla, que la magia me la da con sus detalles. Y es que me dice papá, venga, vamos para el sofá, que en la tele vamos a ver los carnavales. Se sube a sus tacones y me suena 3x4 su pisar, rebuscando entre los cajones, corriendo se pone solita el disfraz. Otra vez viene a buscarme pa' ver lo guapa que está, y se pinta la cara dos colores. Sale cantando por carnavales con 4 añitos y ella lo sabe. Que yo la miro y es que me muero. Dime tú si habrá el regalo más grande que el que ella me hace cada febrero. A dormirse solo quiere que le cante chirigota. Se ande Huelva, se ande Cádiz o de Sevilla. Se me duerme con la sonrisa en la boca. Thank you.
paso doble a las hermandades era copiado, que de un grupo de Sevilla, y me da pena. Yo no sabía que aquí salía la Macarena. ¡Ay! ¡Venga de frente! Cuando escuchó el autor, el mismo se copió, en nada reaccionó. Y allí en Sevilla pidió perdón, porque la nuestra era mejor. No entiendo ese follo que han montado un par de aburridos, pero no quiero malos rollos ni nada. Y aquí queremos arreglarlo. Como me importa que yo no quiero que me rechacen, hemos planeado que esta fotito va a ser la fase. Ha puesto una muchacha que es la que lleva nuestro trazón. Vamos en la carroza dando frenazo, me cago en todo. Lo que nos tiene manía y es que esta tía no nos respeta. Thank you.
alarma, hable terrorismo. Pero es que todos los años tenemos que hablar. En París, en Londres, Estados Unidos, en cualquier país de todo una lata en azúcar. Terror en la calle, terror a los niños, terror religioso, racista y en lo profesional. No olvidemos que hay terrorismo machista. Ese es el peor, mata por detrás y que nunca avisa. Eso es terrorismo y no pasa nada. Mientras nos siga pareciendo que las mujeres sean eso, que la quieran para su servicio, que solo sea para tercero. Y que haya algunos hombres cometiendo esa locura, asesinando a sus mujeres como si tan solo fuera suya. Si fuera suya. Si fuera suya. Que solo que se creen algunos que son los amos de una criatura. Pero son todo lo contrario, son auténticas dictaduras. Basura, basura. Tanto, le dedicamos este tango, cantando, cantando.
qué lío cuando llegué. La otra noche tuve que salir tarde de mi currelo. Yo trabajo haciendo un tap para los fontaneros. Le puse un WhatsApp para que no se preocupase. Voy a hacer más juntas, pues llegaré un poco más tarde. Esta aplicación hay que hablar muy claro y no pararse. Yo llegué a mi casa y mi mujer ha leído el mensaje. El mensaje decía: me voy de puta, pues llegaré un poco más tarde. Me he cruzado el mundo entero para llegar hasta aquí. Mi vestido de vaquero traigo lo mejor de mí. Me he cruzado el mundo entero para decirte te quiero y que me he enamorado de ti. Nuestro pregonero.
en sus gestos el abatimiento. He visto la pena por dejar su casa. He podido verlo llorando de miedo. Y por más que quiera no olvido su cara. Caras que me hablan de una zurda guerra. Caras que no entienden ni quieren razones. Ojitos brillantes y boquita abierta. Carita de Siria, carita de horrores. Son caras de madres luchando por la salvación. Son caras de madres buscando donde descansar. Caritas de niños hambrientos. Son caras llenas de tormento, pero también le vi la cara a quien los echó. Y a quien levanta su muralla al verlo llegar. Y son caras de religiones imponiendo su deseo. La cara de un Dios que dispone entre el cielo y el infierno. La misma cara que la historia dice que obligó. En otro tiempo otra gente a tener que marchar. Y como nadie le daba cobijo, dentro de un pesebre tuvieron un hijo abandonado. Un día verá vida. Ni siquiera nos tenemos por qué.
la vida ya no la adorna la palabra, se encierra en una pantalla y en la cruda realidad. Hay que pensar lo que escribir, sin importar lo que vivir, pues no existe todo aquello que no puedes compartir. ¿Dónde quedó el tiempo en que se hablaba con una mirada que te quemaba el corazón? Pantallas tan solo eran cines para el primer beso de amor. Pensando en esto digo a quien comparte mi colchón, que no hay pantalla que me haga sentir lo que siento escribiendo en su piel con mi pelo, y lo que siento en su beso acompañado un te quiero. A todos los periodistas critica, y eso me hace a mí pensar que a los compis del lugar que escriben de carnaval hay veces que yo lo leo y no dan una, es que mortal. Con mi respeto, hoy soy yo quien no me invito a pensar si lo que digo se merece un poco más. Todo mi esfuerzo nunca encuentra su sentido si en la prensa lo que escribo, ay, no lo sabéis reflejar. Puedo entender que a veces cuesta escucharme o que no aprecies el arte que tú aquí vienes a ver, pero informar es tu labor sin descuidar el corazón del que se sube a esas tablas y lo entrega con su voz. Yo desde aquí valoro tu trabajo, que es muy complicado y me duele tener que decir que siempre me hace daño leer un diario que a mi compañero y a mí
Solo el patio de butacas, a ver, fuerte, que se escuche. Eso es, muy bien, muy bien. A ver, ya está bien, no venga ahí arriba, un poquito menos. Y ahora callarse ustedes y la platea, que fuerte aplauda. Muy bien, esa platea, tope, muy bien, eso es, muy bien. A ver, ya, ya, a ver, ya está, arriba. Los palcos, por favor, que me aplaudan un montón. Eso es, ese palco, que se escuche. Vamos, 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 se puede un poquito más. Vale, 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 vale. Jurado también puede aplaudir, ¿eh? Ahora solamente el anfiteatro. Vamos, ese anfiteatro, que queda poquito, ¿eh? Que vamos subiendo. Paraíso preparado. Eso, ese anfiteatro me gusta. A tope, vamos. Yeah, yeah, yeah. Vale, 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 vale. Y ahora el paraíso ya del tirón. Arriba, paraíso. Eso es. Vamos a tope. Muy bien. Bueno, ya, ya, vale, a ver. ¡Ah!
guarda mis tradiciones y eres el que decide que compadre mis canciones. Déjame pues que cante con este coro como yo quiera y que le diga mi manera a esta tierra tan marinera. Como yo le quiera cantar, le quiera cantar, que lleva el paso doble en la quintina como bandera, porque tanto cosa de fuera y no lo quiere ni escuchar. Estas son las canciones que canta tú con la boca llena, porque pasa claramente de la copla de tu carnaval. Te vas criticando porque yo canto por tango, y mientras sigue cantando la una rosita que su jardín fue la más hermosa. Te marcaste a fuego vivo la canción de otro maestro y condenaste al olvido dando piropos al pueblo nuestro. El compás no tiene etiqueta, ni en la punta ni en la cabeza, tiene el alma de los poetas para que su verso salgan a bailar. Las notas son del aire, por eso no tiene dueño, y un soplo de levante la ha traído hasta mi pueblo, y morías de gana por ser piropos de carnaval. Tú eres un capitán peleño, un lugar que te cata lejos, por lo cerca que está tu ría, por lo cerca que está tu playa, por lo cerca que está tu mar, por todos los pasos dobles que tu poeta escribieron, por parando a esta isla con un pedazo de cielo. Deja ya de cantar todo tu carnaval, que de tanto cantar la aquella tacita está despreciando el paso doble que ahora me pides para ir querida.
madre nunca me juzgó ni condenó, me protegió. Era un simple marinero que no estudió en el colegio. Él nunca nada me pidió, solo mi amor. Su vida entera fue para cuidarme sin una queja, sin resistir. Un hombre bueno, un buen padre de verdad. Y en cuanto los años le vencieron y a mí me tocó cuidarlo de las heridas del tiempo, pronto decidí encerrarlo en la cárcel para viejo y no tardé en olvidarlo. Aún recuerdo cómo me miraba y agachaba la cabeza mientras que yo me alejaba, sin pregunta ni respuesta, su dolor se lo tragaba mientras me decía yo. Por si no pasara nada. Y después tuvo una niña a la que quiero más que a mi vida, más que a mi alma. Y a la niña de mis ojos le di todo su antojo y ella no me dio su amor. Nunca me dijo te quiero y así yo fui comprendiendo lo que mi padre sintió. Que como un padre nunca nadie te quiere ni te querrá. Thank you.
de Podemos que han logrado ayuntamiento y a su manera todo lo quiere cambiar. En Barcelona la Colau es la que manda y ha cambiado Rey España pa' poner a la turma. El Tichy manda en Cádiz es carnavalero y empieza todo lo pleno con cuplé de carnaval. Carmen ha cambiado el nombre de todas las calles y ahora la gente por los madriles coge pese de pasear. Cambien Belén porque es de iglesia, los reyes magos por tres reinas. Y yo estoy rezando para que venga y me cambie el suelo de la palmera. Compañeros, la luna da una señal para buscar en secreto tus maravillas. Donde guardas tú la espuma del mar, que va la ola a descansar junto a los suspiros de tu barquilla. Y aunque no soy un ladrón, yo quiero robarte tu corazón. Me tienes loquito, mi la Cristina. Me compré un apartamento donde yo todo lo manejo con la voz. Si viendo el fulgo tenía la garganta seca, yo dije una cerveza y en la mesa apareció. Barré la casa, se la compré, limpia el polvo, me hace cordero al horno en cuanto lo digo yo. Pero es que debo tener cuidado con lo que digo. El otro día con mi amorcito, cuando quería hacer el amor, le dije no, se me levanta y apareció allí una cuadrilla. De un paso de la Semana Santa. No, Santa Más. Y hasta el matanero estaba en mi cama. Compañeros, la luna da una señal para buscar en secreto tus maravillas. Donde guardas tú la espuma del mar, donde van las olas a descansar junto a los suspiros de tu barquilla. Y aunque no soy un ladrón, yo quiero robarte tu corazón. Me tienes loquito, mi la Cristina. Ya ni aquí coquina, papau, papau, suena la milonga, papau, papau. Que más o menos lo que yo quiero decir son todos los tipos que hay de barrillo. Anio ni zahurda, papau, papau, huele a no el mejilla, papau, papau. Al que sale en la frente, está todo lleno de grasa y al estrujarlo llena el espejo color mostaza. Está el que sale en la cabeza y alguien se aprieta y tú te acuerdas de todos sus muertos. Y encima dice de cachondeo, no son barrillos lo que te sale aquí en la cabeza. Son dos pedazos buenos. O cuando sale en la ingle, ese barrillo infectado, parece que vas andando tú por la calle con todos los huevos cargados. También hay barrillos raros que salen en la rodilla, el codo, barbilla, pero el más común de todos. Papau, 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 papau. ¡Ah, Jordano Valentina! Van diciendo
que siempre salimos hablando. A ver si un año sacáis algo que sea cantando. Quiero decirle a toda esa gente que no le gusta lo que cantamos y está pendiente para criticarnos. Que yo respeto al que me critica, pero no entiendo si no te gusta, pa' qué carajo. Viene siempre a escucharnos. Aquí se ha cantado siempre. No paso doble valiente. Al ritmo de 3x4 cantando pena, hace llorar a la gente. Por eso muchos no entienden que seamos tan diferentes, que siempre busquemos la forma de hacer reír. Pa-pau, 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 pa-pau. ¡Ah, Urdano Varecina! ¡Hey! Carnaval de la Cristina. ¡Hey! Porque aquí hay murga que el repertorio es pa' cantarlo en el sanatorio. Mira tú si es complicado lo de la tapa del pepino. Que cuando llegué a mi casa mi parienta me dijo a mí: te vas a comer esta noche un buen centollo con perejil, con salsa de almeja fresca y unos pelillos de pan de trigo. Con lo fácil que decirme quiero cariño, que me coma todo el higo. Si tú quieres bailar al ritmo de los papaos, Paco Zamudio me puso la zancadilla, hombre. Ahora que lo estoy pensando, Paco, ¿cómo ha podido ser? Lo digo yo. Que te rompa la rodilla y la boca la tenga bien. Si tú te caíste para adelante, por más que pienso, no puede ser. Que no tenga tu la boca todo llena a punto y los labios hinchados. ¿Por qué puse la rodilla por no llevarme más de 3 meses callado? Si tú quieres bailar.